Amalawi komwe ndili kuno ndili ku Nsanje ku Malaga. Komwe a president anayankhula kunena kuti amanga manyumba 18 a polisi. Komwe ndili pano ndi pamene pakumangidwa manyumba 18. Musona yathu a president ananena kuti amanga osati ndikumanga iyi. Ne background yomwe mukuona kumbuyo kwangayi kunoko kuli ma foundation chabe. Kunoko kulibeko manyumba amene amatizidwa. Koma manyumba awa ali pa foundation level as you can see. Tinacheza pawiri pang'ono information imene tinapeza ndiyonena kuti this project inaperekedwa November and panali ma delays azinthu zina zitatu planning ndi akuti location chani chizungu. Koma ano nkhani ndiyonena kuti zomwe zakambidwa musona kunena kuti kuno kwamangidwa manyumba 18 kulibe. Koma nkhani ndiyonena kuti this project yayambidwa December. Kuli foundation yokha kuno kulibe nyumba yomwe yamangidwa. Ndimafuna ndikumbutseko zinthu zina kunena kuti nthawi zina chilungamo ndi bwino osamanama. Ndipanga blame cabinet chifukwa chonena kuti kuno kwakhala kubwera nduna zosiyanasiyana for past 2 weeks kusanje kuno talandira nduna zosiyanasiyana. This issue I believe anafika pamalo pano inde anaona ndi chifukwa chani anakanama kwa president kapena kumpatsa report ya bosa. Anthu amanena kuti tikafuna kupha njoka timayamba mutu. Ndi chifukwa chake lero mawa lero anthu sanatukwane cabinet kapena kunena cabinet anena kuti achakwera ndi abodza. Monga mukuonera baba kodi mukhulupirira kuti anthu boma la MCB azayikhulupiranso. Pali ma project ambiri mina amene ndingakumbutse na amene ali akuchite Valley. Sona ya 2024 kunayankhula kuti kumangidwa Gwanda kwamba highway kulibe. Tikukamba pano kuneneza kuti kumangidwa Gwanda kwamba Excel kulibe. Tikukamba pano sewa Malaga wagumuka kale. Kodi kunoko anthu azitijani za boma lanu mukamakhala mukamapereka ripoti ya bosa kapena tine mumalonjeza zinthu zomwe simukwaniritsa. Tikambe za Slick Near Highway kulibe. Anthu ali misewu yovutikira. Ine pasona pacha chomwe ndingalankhule kapena kungotsekera nkhani ya sona kunena kuti the sona is full of lies. Mwachuluka bodza. Malonjezo onse amene analonjezedwa kuno kuchigwa cha Shire Valley. Palibe chomwe chinakwaniritsidwa kapena kutena kuti project inamalisidwa. Ma project onse amangoyambidwa ndi kusiyidwa. Kuli project ya Megafarm kuchikwawa kuli makanala okhaokha. There's nothing on the ground. Musona a president alephera kupereka solution, permanent solution ya njala. Climate change didn't isilapo. Koma tili ndi madziko longa tunsanje amakhala kuyenda 24 hours. Tati paseni ma equipment ya irrigation Malawi muno. Nkhani ya njala itisiye. Musona muja president akanika kupereka ma permanent solution ya mafuta Malawi muno. Akanika president kupereka permanent solution ya forex. Kodi kumanena kuti tili ndi atsogoleri otani. Mr. President, your cabinet has failed you. Ineru nkanakhala inu I could have fired the whole cabinet. Chifukwa achititsa manyazi munthu wankulu. Apereka maripoti abodza. Funso nkumati kodi ndalama za ma project osewa zapita kuti ndipo wadyani mwana wa ndani ndalamazo. Komanso with a period of campaign. Ma project ena ngati ano amene mwayamba muamaliza. Kapena is just a part of the campaigning ufuna kunamiza Malawi. Mwayiwala chinthu chimodzi boma lanu kunena kuti Malawi tinayira m'maso simungati namize so ni momwe tikuchitiramo. We are fixing this country kunama ife tizibweresa chilungamo pantapa mbalambanda aliyesa azionere yekha. Your cabinet, Mr. President, you have failed Shire Valley, you have failed this country. As I said, Musona mwalepera kupereka permanent solution ya njala, mwalepera kupereka permanent solution ya mafuta komanso forex Malawi.
chosejo anthu ama business akuluakulu ngati amwenye ma China wa amatumiza ndalama makwawo amangodziwa kubweretsa ndi mapesi lipota kugula katundu. Have you ever cross check kuti katundu amene amabwera ziwase ndalama zomwe akunena zichaka kapena amakhala kungonamizira kuti ndalamazo akugula katundu akutumiza makwawo? Mr. President, you need to fix your cabinet, although the time is up. Thank you.